alanud aastal, siis tupeerimise esimene veebinar ja rõõm on teid kõiki näha siin. Tere tulemast! Ja mina olen Heli Tennosar, olen siis top ekspert Skyways ja jagan täna teile oma selliseid tarkusi ja mõtteterasid selle kohta, kuidas siis info jagamist teha siin Skyworld Communities ja kuidas sellega lisa sissetulekut saada. Ma usun, et te kõik olete kursis, et Skyway on siis teise tasandi transpordiga tegelev firma, kes töötab välja siis neid ägedaid teise tasandi junibusse ja junipaike ja samamoodi ka siis transport on kaubaveo jaoks. Nii et meil on väga äge võimalus saada osa siis sellest suurepärasest ettevõttest, kes siis püüab maailma paremaks teha. Ja mis on minu soov täna ongi siis jagada teile informatsiooni nende sammude kohta, et senikaua, kui me ootame siis nii-öelda dividende, siis et meil oleks ka veel sissetulekut info jagamise eest. Nii et Skyworld Community jagab siis heldekäeliselt boonuseid nendele inimestele, kes selle suurepärase teise tasandi transporti kohta informatsiooni jagavad. Ja mis meil siis vaja selleks teha on, et sammud iseenesest on lihtsad, kui neid järgida tuleb edu, ei tasu ise võibolla jah, väga midagi leiutama hakata, et kõik on juba ära tehtud, läbi mõeldud ja valmis kasutamiseks. Ütlen veel ära, et Skyworld Community kasutab siis rahvarahastust enda, ütleme selliste ideede ellu viimiseks ja selleks ongi siis vaja meil nii-öelda partneritel jagada informatsiooni hästi palju, et oleks seda rahvarahastust hästi palju ja firma saaks siis kõik oma ettevõetud sammud plaanipäraselt lõpule viia. Ja vaatame siis lähemalt neid samme, mida meil on vaja teha, kui me oleme partneriks tulnud. Skyworld Communities saab siis olla nii lihtsalt investor kui siis ka partner. Partner on siis see, kes jagab informatsiooni edasi ja tekitab siis endale meeskonna. Ja kõigepealt ongi selle partneri nagu ülesanne ise enda jaoks paika panna oma eesmärgid, et mida ta üldse tahab saavutada. Kui ta on otsustanud Skywayse tulla, leiab, et see informatsioon on jagamist väärt, et mida siis, milliseid samme siis teha, kuidas neid eesmärke sättida, et sellest ma räägin kohe lähemalt ka. Kindlasti on vaja teha inimestest nimekiri kõikidest oma tuttavatest, seda kutsutakse sajalistiks. Vaja on õppida aega planeerima, et meil oleks hästi efektiivne tegemine ja tegevus. Tuleb ära õppida, kuidas kohtumisi teha, kuidas esitlusi teha, kuidas kohtumistele kutsuda ja kuidas siis oma nii-öelda meeskonna liikmeid edukalt ka juhendada. Ja korraks puudutan ka siis neid vastuväiteid, mis on sellised võib-olla kõige rohkem esinevad ja mis võivad olla nagu komistuskivid meil. Aga hakkame siis vaatama päris algusest peale. Ja enne veel, kui lähme nende sammude juurde, on üks väga oluline asi, mida ma puudutada tahan. Et kui teie hakkate informatsiooni jagama ja hakkate tegema kohtumisi ja esitlusi, siis hästi oluline on välimus, milline te välja näete, sest inimestel ikkagi firmast esmamulje kujuneb teie peale vaadates. Ja siin soovitangi olla korrektselt riides, kanda siis mehed võiksid kanda siis pintsakut, naised sellist kontoristiili, kena kampsun, kena kostüüm, aga kindlasti mitte siis kanda sellist igapäeva võib-olla spordiriietust, mida vahest mugavuse mõistes kantakse, et dressides ei soovita siis minna kohtumisele. Hoolitsege oma keha puhtuse eest, vaadake, et hingeõhk oleks värskendatud ja parfüümide osas olen soovitanud, et mida vähem seda parem, sest me ei tea oma uue kliendi lõhnamaitset ja parem on siis olla tagasi hoidlikum. Aga lähme siis eesmärkide juurde.
kui olete teinud kindla otsuse, et Skyvolt Community info teile meeldib, kõik see boonusplaan teile ka meeldib, kuidas siin on võimalik sissetulekut saada, mainin ära selle, et Skyvolt Community maksab väga heldelt ja väga õigeaegselt oma boonuseid välja. Ta maksab lausa 15% esimeselt tasandilt sisse toodud investeeringute eest ja siis need investeeringud on siis meil nagu inimeste poolt siis nagu justkui nagu siia firmasse sisse toodud. Ma korra näitasin interneti märki, ma loodan, et mind on kuulda. Nii. Ja süsteem, mille järgi me oma eesmärke võiksime määratleda, on siis hästi lihtne smart süsteem. Et S-täht siin selles süsteemis eestikeelselt ümber tähendada, et smart tähendab tegelikult siis ütleme nutikat tarka ja me saame eesti keelde kõik need tähed ümber panna, et meil oleks samamoodi see süsteem siis nagu eestikeelsete vastetega. Et S-täht tähendab siis selge. Siin on spetsiifiline konkreetne pandud ka, kui tõlkida, aga selge tähendab seda, et te mõtlete enda jaoks läbi, mis siis on need eesmärgid teil, tähendab, kellega te siis koos tahaksite seda tööd hakata tegema, seda informatsiooni jagama. Et teil oleks selge, et kellega, kuna, kus ja kuidas te alustate. Et seda te saate kindlasti koos oma mentoriga paika panna, et mentor on siis see inimene, kes teid siia süsteemi kutsus. Nüüd M-täht siin tähendab mõõdetavat. Mõõdetav omakorda tähendab nüüd teie jaoks seda, et kõik eesmärgid, mis te olete pannud, oleksid siis kuidagi moodi mõõdetavad. Et selleks on väga hea kasutada meie kabinetides olevat partneruse olevat marketing plaani. Seal on sellised karjääriredeli sammud ja see on selline väga hea võibolla süsteem, mille järgi liikuda. Ja et esimene selline arvestatav staatus on liidri staatus, mis tähendab, et te olete toonud sisse investeeringuid ise, vähemalt teil on kolm investorit olemas ja te olete ise teinud ka investeeringu, vähemalt 200 dollari ulatuses siis. Ja esimesel tasandil ehk kõik, kes on nagu teie esimene liin öelda, teie enda külge siis investorit pandud, seal peaks see kogu investeeringute summa olema 2000 dollarit kokku. Nii et siis, kui see on teil saavutatud, siis te olete saanud liidri staatuse ja olete nagu esimese suure mõõdetava sammu juba teinud. Siin staatuseid on kuni Sky ekspertini, see on kõige kõrgem staatus. Enne seda on top ekspert ja siis tulevad meister ja veel väiksemad staatused. Aga tööd tuleb teha selle jaoks päris palju, et jõuda sinna Sky eksperdi või top eksperdi staatusesse. Ja see nõuab siis pühendumist. Ja kui meil on olemas eesmärk ja meile meeldib see, mis me teeme, ehk siis järgmine täht A, aktuaalne, atraktiivne, kui see töö, mida me teeme, on meie jaoks atraktiivne, siis tõepoolest kogu see informatsioon toimib, töötab, on meie jaoks edasi viiv ja edasi liikuv. Et kui meil see oma miks, see atraktiivsus puudub, siis on hästi, hästi keeruline saavutada edu, sest et meil ei ole sellist head edasi viivat jõudu nagu. Nii et mõelge enda jaoks läbi kindlasti alati see, miks Skyvolt Community informatsioon teid kõnetab, miks see teise tasandi transport on nii köitev ja miks te seda teete.
mina mäletan , kui mina mõtlesin enda jaoks selle läbi , siis mul oli siin mitu põhjust . üks põhjus oli see , et ta on ökoloogiliselt puhas transport . teine põhjus oli see , et ta ei kuluta maad . ta maapinnast kõrgemal , väga väike ala läheb selle alla , et panna püsti need postid . ja kindlasti meeldis mulle see , et ta on uus , innovaatiline , täiesti teise mõtteviisi tasandilt loodud transport ja absoluutselt kindlasti kõnetas mind see , et on võimalik hiljem saada dividende , kuna on võimalik soetada siis aktsiaid . nii et kindlasti mõelge ka selle peale , mis teid kõnetab , et mis on teie jaoks siis atraktiivne . nüüd R-täht tähendab see , et need eesmärgid , kui te neid püstitate , siis pange nii , et nad oleksid reaalselt saavutatavad , reaalsed eesmärgid . et ei saa panna endale , et järgmine kuu olen Sky ekspert . see on lihtsalt ebareaalne praegu . kindlasti võib-olla mitte võimatu , aga üsna keeruline on seda saavutada , siiani pole keegi veel nii kiiresti seda ära teinud . aga Sky eksperte meil on . ja nende sissetulek on tõepoolest väga-väga mitmekohaliste nullidega . ja viimane täht sellest tabelist on tõht-täht ehk täpsustatud ajakava ehk siis aeg on siin juures alati hästi oluline , et me hakkaksime oma aega planeerima ja hakkaksime panema paika oma plaane igapäevaselt , iganädalaselt , igakuiselt . nii et see on hästi oluline , et me paneksime kindlasti paika aja , millal me midagi teeme . planeerige oma aega , aega tuleb justkui juurde kogu aeg , aga meile tundub kogu aeg ju , et aega on vähe . et vaatame , mis me aja planeerimise koha pealt siis teha saame . et kuidas me eesmärgid saame aja sisse ära paigutada . see tähendab siis seda , et meil oleks vaja panna paika igapäevasete tegevuste nimekiri , plaan nädalaks , plaan esimeseks töökuuks , plaan kuueks kuuks , plaan aastaks , plaan kolmeks aastaks , viieks aastaks , kümneks aastaks , nii kaugele , kui te tahate . ja need viimased kauged unistused võiksid olla tõesti suured , et kasvõi näiteks 3 aasta pärast Sky ekspert või siis 5 aasta pärast , kuidas te ise tunnete , et teil nagu mõnusam on . aga katsuge siis neid plaane teha hästi niimoodi , et igapäevased tegevused oleksid reaalsed tegevused , kohtumised , esitlused ja ütleme , need pikemad plaanid oleksid siis karjääriredeli järgi paigutatud plaanid või siis ka sissetulekunumbrite järgi paigutatud plaanid . nüüd Skydelt Community on välja töötanud väga laheda mapi . ma katsun kohe teile siin näidata ka teda lähemalt  see on selline hästi lahe . ma vaatan , mul on siin inglisekeelne , kas ma leian eestikeelse ka ? jah , täitsa olemas . lihtsad sammud , mis toovad edu , on selline mõnus brošüür . siin sees on hästi palju informatsiooni , hästi erinevate asjade kohta , kõik esimesed sammud , mida tuleks jälgida . ühesõnaga , see on selline alustamise mapp , kus on hästi palju selliseid näpunäiteid , nõuandeid ja siin sees on täpselt samamoodi olemas siis see pika ja lühiajaliste eesmärkide selline tabel . ja kui nüüd te saate , siis soetage endale see brošüür , sest siin on hästi hea panna kirja oma eesmärgid esimeseks koostöökuuks , 3 kuuks ja aastaks ja sinna alla saab juurde kirjutada veel ka pikemad nagu need plaanid , pikemad mõtted , et kuidas edasi . ja siin sees on veel ka selline võimalus , kohe näitan järgmise slaidi pealt , et panna kirja siis sellised täpselt samamoodi jälle olemas , panna kirja oma isiklik nädalaplaan ja miks mulle see meeldib , see on küll jah , paberkandjal ja tõepoolest tundub nagu , et võib-olla ei ole nii praktiline , tänapäeval kasutatakse juba palju neid elektroonilisi keskkondasid , Google kalendrit , aga sellegipoolest on väga tore kasutada ka seda , sest see on selline , et kõik on kohe silma ees ilusasti
ja siin on nii , et siia saate panna kirja ka tegevuste nimekirja , alla kirjutada näiteks helistamine number ühe alla ja esmaspäeva peale näiteks kell 10 panete kirja Mari taha number ühe ja siis te teate , et te peate talle helistama selleks , et kutsuda ta kuulama näiteks veebinari . et siis te täpselt teate , mis tegevust te teete , panete nime ja panete selle nime taha tegevuse nimekirjast numbri ja alla saate endale need tegevused ära lahterdada . hästi mõnus tabel ja valmis võiks seda tabelit alati teha reedeti . et reedel võtate nädala kokku ja teete uueks nädalaks juba plaani valmis ära , siis ei teki nädalavahetusel seda stressi juba pühapäeva õhtul näiteks , kui te hakkate vaatama . või siis ei lähe esmaspäeval pool päeva kaduma , et reedel on kõik värskelt meeles , mis tehtud , mis jäi tegemata ja saate kohe selle valmis teha , et hästi mugav on seda kasutada . aga võib kasutada siis ka loomulikult kalendermärkmikku ja kõiki muid variante . nüüd järgmine samm on siis 100 nimekiri , sest et kõik need tuttavad , kes teie ümber on need , kellele te informatsiooni jagama saate hakata . ja kuidas te seda nimekirja siis teete ? kõigepealt panete kirja kõik need , kes lihtsalt mälust tulevad meelde . ehk siis nemad on esimese ringi kontaktid , siis järgmisena võtate appi sotsiaalmeedia , telefoni e , emailid , panete sealt kirja kõik inimesed , kellega te võiksite kontakteeruda . ja kolmanda ringi kontaktid on kõik võõrad uued inimesed , kes satuvad teie ellu . kindlasti küsige siis nende käest kas telefoninumbrit või emaili , sest väga võimalik , et neist kellestki võib saada teile väga suurepärane partner . nii et 100 nime võiks siis selles nimekirjas vähemalt olla , alati võib seal olla rohkem . ja kui ei tule teinekord 100 nime , siis pange nii palju kirja , kui teil on . et see on see , millega me saame siis tööle hakata . ja vaatamegi nüüd lähemalt , mida me siis selle nimekirjaga peale saame hakata . me saame hakata inimesi selle nimekirja seest kutsuma osalema veebinaril . praegu meil on veebinarid veebipõhised , nii nagu see dubleerimise veebinargi , toimuvad siis 2 korda kuus eesti keeles need Skyway tutvustused ja uudised ja samamoodi dubleerimine ja on ka inglise keeles 2 korda kuus . nii et kui on teil välismaiseid tuttavaid , saate neid ka kutsuda . Kui on nüüd inimene veebinaril ära osalenud , siis ma ütlen teile , et ise osalege kindlasti ka , siis te näete üldse , et kas inimene oli seal veebinaril ja kui siis inimene on seal väga niimoodi käinud ära ja osalenud , siis te saate pärast veebinari temaga suhelda ja küsida , et kas ta tahab veel informatsiooni midagi või on tal mingeid küsimusi tekkinud , et see on see järeltöö , kolmas samm . ja neljas samm , kui inimene näitab üles huvi , ta ütleb , talle meeldis see info , ta on hästi nagu innustunud ka , talle tundub , et see on tuleviku transport , siis kaasake ta süsteemi ja pakkuge talle tuge . aidake tal ära teha kabinet ja toonitage alati kõikidele inimestele , et kabineti registreerimine on täiesti tasuta , et ei ole mingisugust registreerimistasu , see on kõikidele täiesti tasuta . nii et jagage julgelt oma linki . nüüd , kuidas kohtumistele kutsuda ? Saame siis , kui kohtume , näost näkku kutsuda inimesi , aga me saame siis ka telefoni teel helistada ja kutsuda inimesi . Täna pole see enam Eestis ka teema , varem see oli , aga midagi kasu on sellest viiruse perioodist meil siin olnud , kui meil kõik uksed lukus olid ja midagi ei toimunud , siis inimesed õppisid helistama ja see pole enam hirmus nii väga . nii et pange endale kirja kõne eesmärk , mis põhjusel te siis inimesele helistate ja tehke selline väike stsenaarium või kondikava endale paberi peale . mina soovitan märksõnasid kasutada , sest see aitab teid hoida nagu kursil ja siis te saate oma eesmärgini ka jõuda , hoides oma jutu nii-öelda raamides . aga enne kui te helistama hakkate , jälle üks hea soovitus . Looge endale selline mõnus hea meeleolu , sest et kui teil on hea tuju ja te tunnete , et kõik on nagu hästi ja toredasti , siis kõik see hea tuju kandub üle sellele inimesele , kes teid kuulab .
nii et pange kas mõni hea lugu mängima või kuulake midagi lõbusat. Te ise teate, mis teid paneb ennast hästi tundma. Aga kindlasti ärge helistage siis, kui te olete pahas tujus. Nüüd, kui te rääkima hakkate, siis rääkige aeglaselt ja selgelt. Kõne ajal võite naeratada, sest naeratus on kuulda. Rääkige aeglase tempoga. Sest kui te räägite aeglasemalt, siis saate ise oma mõtteid koguda ja teine inimene saab teist ka paremini aru sellepärast, et info, mida te jagate, on teie jaoks tuttav, aga selle inimese jaoks täiesti võõras. Ja kui väga vuristada, siis võib siin midagi sellepärast kaotsi minna, et inimene ei saa lihtsalt aru. Esimese kõne puhul närveerite te kindlasti palju rohkem. Mida rohkem te kõnesid teete, seda nii-öelda tugevamaks te saate ja harjutamine teeb siin meistriks küll. Püüdke siis paperi pealt mitte maha lugeda, kui te olete kogu jutu endale valmis kirjutanud. Seda võib teha, aga mina soovitan ikkagi, et tõmmake kollase markeriga endale märksõnad välja selle jutu seest ja püüdke oma sõnadega rohkem rääkida, sest maha lugemine võib kostuda veidikenegi selliselt robotlikult ja see tekitab selles potentsiaalses kliendis sellist noh, võib-olla aru saama, et ahah, nüüd loeb meile, mulle oma teksti paperi pealt maha. Et parem, kui te püüate olla siis jutus oma sõnadega. Üks asi, mis on nagu selline võib-olla ehmatav mõnikord, on see, et teile võidakse öelda ei, tänane ei soovi, võidakse ka teinekord jämedamalt vastata, aga mõelge pigem niimoodi, et ei ole siin sellist, nii kirjutas tere mulle siin, tere, tere, et ei ole siin sellist asja, et see on midagi halvasti, kui teile ei öeldakse. Pigem ärge heituge ja võtke siis hoopis tükkis sellest eist nagu mõte selline, et võib olla see, siis kui te helistasite, sattusite vale momenti peale. Et inimesel oli midagi pooleli või tal oli endal väga paha tuju, see ei tähenda, et ta teile kunagi hiljem ei võiks öelda, et jah, mulle meeldib see info. Sest ma mäletan enda, nagu, enda kogemusest, et mina ka ei öelnud esimene kord kohe jahi ja mind ka esimene kord kohe ei kõnetanud see info, aga mida aeg edasi seda rohkem hakkasin aru saama, sest alguses mina ei saanudki aru, mis asi see tegelikult on. Ja kui ma siis aru sain, mis asi see on, siis see informatsioon haaras mind kaasa. Nii et absoluutselt ei tähenda ei, et te peaksite kohe selle inimese ka suhtlemise mõtte nurka viskama. Pange ta lihtsalt oote lehele nii-öelda. Aga mida ma soovitan alati, et püüdke jääda ise selliseks viisakaks. Tänage, et ta pühendas teile kas või 3 sekundit ja soovige alati toredat päeva, sest kui teie olete selline intelligentne inimene, siis te käitute väga intelligentselt ja tulevikus on see pluss, kui te peaksite uuesti selle inimesega kas telefoni teel suhtlema või üleüldse elus kokku saama, et siis te olete nii-öelda võidumees. Nii et soovitan alati viisakaks jääda. Kõnet siis võib harjutada. Hea, kui teil on mõni sõber või pereliige, kellega te saate harjutada koos, teha erinevaid variante läbi, mängida nii-öelda seda helistamist, et te helistaksite nagu just kui potentsiaalsele kliendile. See on sellepärast ka hea, et siis te võite paluda oma pereliikmel noh, erinevaid selliseid vastuseid anda, ka eitusi, et saategi nagu selle kogemuse kätte läbi mängulise momenti. Kui nüüd juhtub, et ei ole mitte kellegagi koos harjutada, siis täna on meil olemas mobiiltelefonid, mis lindistavad ja teevad videosid. Väga hea on neid kasutada. Ja uskuge mind, te näete selle video pealt päris palju päris huvitavat. Et kui mina hakkasin oma videosid vaatama, siis ma nägin liigutusi, mis ma tegin. Ma kogu aeg seal vahepeal vehkisin kätega. Ja ma sain aru, et see võib-olla ei tundugi nii väga tore teisele osapoolele, kui ma seda
video vahendusel veel. Ja mis ma veel avastasin, olid parasiitsõnad, mida ma kasutasin. Ma ei väida, et neid praegu pole, kindlasti lipsab mul siin mõni neid veel sisse, aga oli mõningad sõnad, millest ma tõepoolest juba jagu sain teadlikult neid jälgima hakates. Ja mõnikord juhtubki nii, et me ei pane tähele, et meil on parasiitsõnasid, sest kui me püüame kõne vahepeale nagu mõelda, siis me teeme eesid ja ääsid ja võime siis kasutada selliseid sõnu, mida ma olen kuulnud, on tõepoolest, eks ole, tavaliselt, sellised sõnad kipuvad korduma ja mina kipun kordama, ma tean, mul on sõna et, see on minu mõtte paus, nii et ma kipun seda sõna kordama, võite mulle siia panna pöial püsti, kui te olete kuulnud, et ma seda mitu korda siin tänagi öelnud olen. Aga kasutage ja seda võimalust harjutada, sest see toob teile sellise enesekindluse ja te julgete palju paremini helistada ja rääkida seda infot, mida te pakute. Kindlasti, kui te helistate, tekitage sellest kõnest dialoog, et see ei oleks ainult teie poolne jutt, et mida te räägite, vaid inimene saab ikkagi sõnaga sekka öelda ja kuulake teda hästi tähelepanelikult teie potentsiaalset klienti. Sest kui te kuulate, siis inimene teinekord räägib välja selle, mis teda huvitab ja see aitab teil paremat pakkumist teha. Et kui ma võtaks kokku selle helistamise, siis see võiks olla selline, et te valite oma sellest 100 listist, oma nimekirjast, välja inimese, keda te teate, et ta on selline tore, ta ei ütle kunagi ei. No, valige esimeseks kindlasti selline inimene, kes on lahke ja tore inimene. Hiljem võite võtta sellisemaid keerulisemaid ka, kui te juba olete nii meistriks saanud. Aga helistage siis sellele inimesele, küsige kindlasti, kas tal on hetke aega rääkida. Võite ennast tutvustada, kui te ei ole kaua suhelnud või olete selle kontakti kuskilt mujalt saanud. Eriti võõraste puhul võiks ollagi selline väike soovitus, et mingisugune selline humoorikas lause või mingi asi öelda, et oleks juba jää murdmise hetk. Ja alustage siis dialoogi ja jõudke siis oma eesmärgini. Ja kogu selle jutu vältel püüdke mitte midagi peale suruda, et püüdke jätta õhkond, et kõik on täiesti okei, kui inimene ütleb, et ta ei soovi teie kõne lõpus, et te ei ole müügimees. Et paljud kardavad ja mõtlevad, et nad on müügimehed ja ei tahagi helistada sellepärast. Absoluutselt mitte. Te jagate informatsiooni ja inimene, kes seda infot kuuleb, võtab sellest kas kinni või siis mitte. Et igal 10 juhul jagage seda infot, aga püüdke võimalikult lühidalt seda teha ja pigem suunake inimene kuulama meie lühitutvustust siis Skyway'st. Et meil on need webinarid 2 korda kuus, võtke, juhatage oma inimesed sinna, seal tehakse töö nii-öelda teie eest ära, räägitakse põhjalikult lahti, mis tähendab Skyway, mis transport see on ja mis on meil viimased uudised ja räägitakse seal, millest me juba mida me juba saavutanud ka oleme. Nii et väga hea võimalus lasta inimesel informatsiooni saada. On siis webinar. Igal 10 juhul siis püüdke ta sinna webinarile saada. Nii, et closingud, ehk siis lõpetamised, need on alati ka väga olulised. Mul on siin 2 varianti nüüd. Üks on siis partnerluse puhul, kuidas partnerit saada ja partnerlust pakkuda. Ja teine on siis investeeringute puhul. Mõlema puhul on hea kasutada seda 2 esimest küsimust. Et esimene oleks see, et küsida kindlasti, kuidas see projekt inimesele meeldib, et mis teda selles projektis kõnetas. Ja teine võimalus on selleks, et te ise saaksite aru, kui palju inimest huvitab see asi, pange ta nagu mängu mängima, et kui on 10 punkti skaalal teil selline tabel ees, et kus teie asuksite, kui 10 on, mind huvitab väga see info, mis ma kuulsin, ja 1 on see, et mind jätab täiesti külmaks. Et siis saate palju paremini teada, kus inimene siis parasjagu on ja kus ta siis
või noh , kas te peaksite talle informatsiooni juurde jagama . nüüd , kui me räägime partnerlusest , siis tegu on siin sissetulekuga . Skyvel Community maksab siis boonuseid kenasti ka kõikidele tasanditele , aga kõige enam siis esimeselt tasandilt 15% siis sisse toodud investeeringu pealt makstakse teile töötasuna tagasi . töötasud makstakse välja kabinettidesse , isiklikesse kabinettidesse boonuste alla ja sealt neid boonuseid saate te kasutada oma enda isiklike investeeringute tegemiseks või siis saab need kanda välja ka pangakontodele ja kindlasti tuleb neid siis deklareerida . Küsida võiks partneri käest , kui ta on partner , kui suur on see summa , mis ta sissetulekuna tahaks kuus saada . ja jääge siis mõistlikkuse piiridesse nende summadega alguses , et ei ole võimalik esimesel töökuul kohe 100 000 teenida , eks ju . et aga 1000 euri sissetulekut on täiesti võimalik teenida , nii et näiteks kui on 1000 euri inimese soov , siis see on selline mõistlik või siis 2000 ka võib-olla täiesti . Kindlasti uurige , tööd tuleb teha siin ka täpselt nii nagu igal tavalises firmas , igas tavalises firmas ja küsige siis oma potentsiaalse partneri käest , palju ta on nõus aega panustama , et sellist sissetulekut saada . kui ta pakub teile välja , et näiteks 5 tundi , siis küsige , et aga kui ma tulen appi , et mina aitan kohtumisi teha , mina aitan infot jagada , et kui palju koos minuga te olete nõus panustama . ja kui ta siis tõstab näiteks seda numbrit , siis pakkuge järgmisena välja , et kui mina olen näiteks nõus panustama 10 tundi nädalas , järgmised 6 kuud , kas siis sina ka oled nõus koos minuga seda tööd tegema ? Mina ütleks , et 95% juhtudest on inimesed sellega nõus , sest nad tunnevad , et siis on neil tugi olemas ja kui teie pakute ka võimaluse , et te aitate , siis väga suure tõenäosusega saate te endale partneri . ja siis küsitegi , et kuidas alustame koostööd , kas valime välja paketi teile või teeme kohe partnerlusleppe ära , mis on kabinettide siis partnerluse all olemas . Need lepingud tuleb siis sõlmida seal . nüüd , kui meil on tegu investeeringutega , siis kuna Skyvel Community pakub järelmaksu intressivabalt , siis on 2 varianti , kas maksta korraga välja see pakett või siis võtta järelmaksu peale ja saategi küsida potentsiaalse investori käest , et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või te soovite selle korraga välja maksta . siis inimesel ei teki seda mõtet , et kas ma võtan või ei võta , vaid ta hakkab mõtlema , et kumma variandi poole ta valiks . ja kui nüüd on juttu olnud ka sellest , et võiks partneriks tulla , siis alati küsige , et kas me valime välja enne paketi või teeme kohe partnerlusleppe ära , et ärge jätke partnerluse võimalust pakkumata , et ärge kartke pakkuda . inimesed on teinekord väga-väga avatud selleks , et nad jagavad infot edasi ja kui te jätate selle võimaluse pakkumata , siis võib-olla pärast kuulete , et miks sa mulle ei rääkinud , et noh , inimesed on praegu eriti on hästi avatud uutele sissetuleku võimalustele . nüüd vastuväited , see on minu jaoks liiga kallis , seda tuleb hästi palju ette , sest nad ei tea tegelikult , mida on meil pakkuda siin , et siin tuleb ära näidata kindlasti meie paketid , kõige odavamad on 5,50 . ma ei tea , kas mind on kuulda . korraks igaks juhuks kontrollin . üks hetk .
Nii, ma olen tagasi nüüd. On küll, jah. Ka vaatasin, kas mul internet oli sees. Nii, räägin edasi nüüd. Et see on minu jaoks liiga kallis, siis kindlasti näitan ära inimestele need paketid, kõige odavam algab 50 dollarilisest pihta ja kõige kallimad on siis ulatuvad mitmekümnetesse tuhandetesse küll, aga meil on kõigi jaoks võimalused olemas ja meil on ka järelmaks olemas, nii et see on hea, kui te näitate ära kõik need investeerimispaketid. Ja kindlasti näitan ma siin ära võimaluse tulla partneriks, sest Skyworld Communities on väga hea võimalus, kui te jagate informatsiooni, saate boonuseid, te ei pea olema ise teinud mingisugused sissemaksed, vaid et siin on väga hästi, kui te toote mõne investori ja saate juba boonused ja neid samu boonuseid saate te siis kasutada enda paketi eest tasumiseks. Nii et absoluutselt kindlasti näidake siis seda partnerluse võimalust. Nüüd kui inimene ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, jälle näitan ära partnerluse võimaluse. Küsin, kas tal on inimesi, kes võiksid olla sellest projektist huvitatud, sest info, olgem ausad, on ju väga suurepärane ja see transport, mis liigub siin teisel tasandil, vähe sellest, et ta on ilus, ta on ju ökoloogiliselt puhas ja mis veel kõige tähtsam, maailmal on seda vaja, sest et me ei mahu enam sinna maapinna peale ära ja väga hea on, kui me saame seal teisel tasandil hakata liikuma ja meil jääb maapind alles, et me ei kasuta seda maapinda ära siis. Ja maa alla me ka enam ei mahu, metrood on väga täis just idamaades, nii et palju kulukam ehitada ka, sest Skyworld Community rajamise kulud on siis kõvasti soodsamad kui maapealsete raudteede ehitamise kulud. Nii et näitan ära siis jälle partnerluse võimaluse selleks, et kui inimene ütleb, et tal pole raha, et investeerida. Nüüd kui soovitakse läbi arutada oma kaaslasega, oma sõbraga, kolleegiga, siis ka selle puhul kindlasti öelge, et loomulikult, et pereliikmetega tuleb alati arvestada ja läbi rääkida, et võtke oma abikaasa kaasa ja räägin neile uuesti. Ja veel parem on, soovitan kohe, kui on teate, et tegu on perega, öelge kohe, et võtke oma abikaasaga kaasa, et las tema kuulab ka, et siis hoiate aega kokku, et räägite kohe mõlemal ära ja teinekord on veel niimoodi, et abikaasa ongi see, kes ütleb, et kuule davai, et väga äge informatsioon ja võtame endale ka, et tulevikus oleks meil siis nii-öelda kindlustunnet dividendide näol. Kui aga nüüd öeldakse teile see kurikuulus lause, et see on püramiidskeem, siis väga lihtne on vastata selle koha pealt või kõigemini küsida kõigepealt inimese käest vastu, et mida see püramiidskeem tähendab. Sest paljud inimesed loobivad selle sõna välja, aga nad tegelikult ei tea, mis see püramiidskeem tähendab. Nad on kuskilt kuulnud ja püüavad siis nagu ise hästi tarka mängida nii-öelda. Aga minu jaoks, kui ma küsin alati, et mis on püramiidskeem ja kui ma kuulen siis seda vastust, mis püramiidskeem päriselt on, siis ma ütlen, et jah, tõepoolest, püramiidskeem on see, kui pannakse siis raha süsteemi sisse, siis ülemised nii-öelda selle püramiidi nagu tipu pool võtab seda raha välja ja kui siis enam raha altpoolt peale ei tule, kukub see püramiid siis kokku. Ja see ongi klassikaline püramiid. Ei ühtegi toodet, ei ühtegi teenust, mitte midagi sellist. Aga tavaline ettevõte, mis pole püramiid, omab siis nii tooteid kui teenuseid. Ja mis ma võin siis Skyworld Community puhul öelda, on siis see, et meil on olemas nii tooted kui siis ka nende toodete läbi teenused. Meil on olemas reisijate veoks junibussid, junipaigid, tuleb ka see rong, mis siin üleval pool näha on kiirrong, mille katsetusi hakatakse tegema siis Sarjas. Ja või ühesõnaga mitte päris Sarjas ilmselt, aga Araabia Ühendemiraatides. Sarjas on meil innovatsioonikeskus,
kus meil on olemas kaubaveo transpordi näidisliinid ehk konteinervedu ja ka väiksemad konteinerid on siis seal meil katsetusalas. Ja meie pakume inimestele nii reisijate veoteenust kui siis ka kaubaveoteenust ja pakume ka neid samu masinaid, millega siis seda, ehk neid kaupu, millega siis seda teenust osutada. Nii et tegu on täiesti tavalise ettevõttega ja sellega te lükkate ümber võimaluse, et see on püramiidskeem. Ja siin ma näitan ära kindlasti ka inimestele, kui palju on siis tehtud juba nii-öelda eeltööd selleks, et need asjad toimima hakkaksid, et meil on tehased, oma tehased, meil on oma näidis pargid, on Valgevenes, Marina Gorkas on siis Araabia Ühendemiraatides ja ma näitan ära need videod ühesõnaga, et inimestel tekiks siis kindlustunnet, et see pole püramiidskeem. Nüüd, kui me räägime esitlustest ja esitluste tegemisest, siis võiks teha kahte moodi esitlusi. Kui on inimesel vähe aega, ta ütleb, et ta saab teile pühendada pool tundi, siis ma soovitan kasutada esitluse tegemiseks sellist kataloogi. Need kataloogid on olemas, neid saab küsida Eve ja Raivo Stenmani käest ja minu ja Mihkel Liivakandi käest. Siin juba peal on väga ilus pilt ja siin sees on kõik vajalik informatsioon sellest, kuidas te saate rääkida, mis asi on Skyway ja mis siin on. Ka siin on tehnilised andmed olemas, saab näidata, milline ratasmootor välja näeb, see on unikaalne tehnoloogia ja sellega saate te teha sellise lühiesitluse ära. Nüüd pikema esitluse tegemiseks on meil olemas kodulehel partnerluse all on slaidid koos tekstidega ja saab siis teha endale PowerPointi, mis on pikk esitlus. Teha ma neid soovitan 5 tükki koos teie mentoriga ja mentor siis võiks teha niimoodi, et 2 esitlust teeb ise, kolmandat teete pool ja pool, valite need osad, mis teile juba tunduvad, et te oskate rääkida ja 2 viimast esitlust teete siis ise, mentor kuulab, vaatab ja pärast siis ütleb, et mida tegite suurepäraselt ja mida saaks siis veel nii-öelda natukene parandada või natukene paremaks teha. Et ikka selline positiivne noot jääks, panen mentoritele südamele, et ikka selline huvi ja soov, motivatsioon säiluks, et antke sellist head konstruktiivset tagasisidet, mis on positiivne. Nüüd kindlasti, mida siin tasub, mul on välja toodud mõned punktid, mida tasub inimestele rääkida. Et miks on arukas ja oluline investeerida just Skyvolt Community projekti, sest nii nagu ma ütlesin, me ei mahu enam esimesele tasandile ära meil, nagu nii hakatakse maailmas mõtlema rohkem teisele tasandile minemise peale, aga Skyvolt Community on teinud juba väga suure töö ära. Tõepoolest siin on mitu aastat juba korraliku tööd ettevalmistust tehtud selleks, et see asi saaks toimima hakata ja see on arukas tegevus, et seda projekti toetada. Nüüd usaldusväärsus, see on ka üks oluline asi. Peame näitama, et pangad teevad meiega koostööd ja näitama ka selle ära, et meil tuleb ennast verifitseerida kabinettides. See tähendab seda, et tuleb ära tõestada, et te olete reaalselt eksisteeriv inimene, kuna tegu on siis aktsiatega. Kindlasti proovige kliendiga vestlust arendada nii, et uurida välja, mis tema jaoks on oluline. Kas see, et see on ökoloogiline transport, kas see, et ta tahab dividende tulevikus saada või see, et see on täiesti uus asi maailmas, mis teda kõnetab. Ja lähtuvalt sellest siis püüdke tema jaoks nagu see tarkus edasi anda, et see oleks tema jaoks atraktiivne. Nüüd välja võib tuua siis pakettide eelised ja rääkige enda sellest, miks teie tulite sellesse projekti. Näidake meie investeerimispankette konkreetseid. Tooge välja vahed, miks on odavamatel pakettidel selline kogus aktsiaid, miks on kallimatel teine kogus. Et rääkige lahti kõik need investeerimispaketid. Meil on siin arenguetapid, kokku on neid 15,
me oleme üsna lõpusirgel , me oleme 14. viimases kolmveerandis nii-öelda . ja meil on ainult üks etapp jäänud minna ja see võib minna väga kiiresti , nii et näidake inimestele ära , et me oleme suure töö juba ära teinud , et me oleme peaaegu lõpufaasis . ja kindlasti , kindlasti aidake neil avada oma kabinet , toonitage , et see on tasuta ja suunake nad lugema uudiseid . meil on uudised kabinetis olemas kronoloogilises järjestuses , nii et uuemad on ees ja vanemad tagapool . las nad lähevad , vaatavad , mida kõike on tehtud , kui palju on huvi tuntud , kui palju on maailmas infot jagatud , kui palju on näitustel käidud . minge ja näidake neid uudiseid , las ta ise loeb sealt alt . Eesti inimene tahab ise uurida natukene , et noh , üldjuhul ja las ta siis vaatab sealt kabinetist , sest kui ta avab endale tasuta kabineti , see ei kohusta teda veel mitte millekski , aga ta saab seal ringi vaadata ja saab ise uurida seda informatsiooni . nii et väga hea võimalus . mis on veel , millest ma natuke enne ei rääkimata jätsin ? Hankige endale ka selline raamat nagu 100 küsimust ja 100 vastust . siin on sees hästi palju tehnilist informatsiooni , nii et ei pea olema ise alainsener , saate anda inimesele lugeda selle raamatu , siin on hästi palju informatsiooni sees ja Anatoli Junitski poolt vastatud 100 küsimust , populaarsemad , eesti keelde tõlgitud , nii et väga hea võimalus jälle inimestele infot jagada . nii nagu ma ütlesin , et eriti tore on , kui teil on olemas enda jaoks siis see 100 küsimust , 100 vastust . kui teil oleks olemas vähemalt üks kataloog , neid on vene ja inglisekeelseid ja teil võiks olla midagi võib-olla veel , kas mõni pastakas või võib ka visiitkaardid endale tellida Skyvelt Communityst selle logoga ja teie nimega . et oleks midagi sellist reklaammaterjali ka , sest see näitab firma usaldusväärsust , kui teil on need olemas . et mina igati soovitan midagi endale hankida . nüüd natuke järeltegevustest ka , et kui te lubate inimesele midagi saata või temale helistada või jagada informatsiooni , siis kindlasti tehke seda võimalikult ruttu , et ärge siis oodake sellega , sest statistiliselt , kui on näiteks olnud inimene osalenud veebinaril , siis päev pärast veebinari kuulamist mäletab ta 70% sellest infost , mida ta kuulis seal  aga 10 päeva pärast on see protsent kukkunud 7 peale , et need on nüüd statistilised näitajad , mis on teadlaste poolt antud . ja minu hea soovitus on , et ärge laske klientidel maha jahtuda , hoidke ikkagi kätt pulsil , rääkige inimestega , ka nende partneritega , kes juba on tulnud , pakkuge neile veel kord uut võimalust investeerida , sest et minu informatsioon , mis mul on , nagu nii-öelda , mida ma tean , on see , et Skyvelt Community on fantastiline firma ja ta ei ole enam startup firma , vaid ta on juba väga jätkusuutlik firma , kus aadressprojektide arendamine käib praegu täie hooga ja üsna varsti me näeme teda tõepoolest sõitmas siin teisel tasandil ja tõenäoliselt ka Eestis , nii et see on ainult aja küsimus , kui me seda kõike oma silmaga näha saame ja mõelge , kui tore on olla selle firma aktsionär . nii et mina tänan teid osalemast ja selleks , et te saaksite oma inimesi kutsuda kuulama , siis Skyway tehnoloogia tutvustus on meil uus 17. jaanuaril kell 6 õhtul ja dubleerimise koolitus toimub 26. et kui on teil inimesi , kes tahavad kuulata natukene partnerluse poolt , et saada mõtteid või kuidas alustada , siis olete oodatud 26. jaanuaril neljapäeval kell 7 õhtul minuga jälle siia ekraani vahendusel kohtuma . seniks aga soovin teile hästi toredat aega info jagamiseks . ärge kartke jagada selle teise tasandi transpordi kohta infot , kutsuge inimesi siia osalema . see firma on ennast ära tõestanud ja tõepoolest usaldusväärne ja üsna varsti on need kaunid junibussid meil teisel tasandil ringi vuramas . nii et jagage infot ja kõike kaunist teile . kohtumiseni juba jaanuari lõpus